banyak sekali pesawatnya, guys. Wow, dari sini. Anak Ota. Helikopter yang belum jadi ya, Sam? Helikopter belum jadi. Wah, ini ada yang belum jadi dong. Iya. Tambah stiker doang. Wow, ini Sani belum, tinggal tambahin sayapnya, tempelin. Coba ini pesawat-pesawat apa? Wah, ada yang warna kuning. Wah, paling gede. Tapi ada yang lebih gede. Royal Brunei. Kenapa? Oh, di bawah juga ada ternyata. Oh, pesawat baling-baling. Bagian di sini Rimbun ada Air. pesawat yang baling-baling. Oke, sekarang kita lihat di kolom sini. Di kolom satu lagi. Ini pesawat apa, guys? Banyak